Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Вуоно арняе Удмуртиысь Кун Кенешлэн Элькун тӧроез ужъюртъёсаз пыронлы сӥзем сессиез ортчоз. 10-тӥ куарусёнэ куара сётэммы — со вить арлы азьпала улонмы. Александр Бречалов Элькун тӧро луоз. Кун Кенешлэн куатетӥ ӧтчамаз азьвылаз сямен ик ньыль партиосысь депутатъёс ужалозы. «Родина» но «Коммунисты России» парламентэ сюрон понна кулэлэсь 5 процентэз ӧз люкалэ. Малпасько, ӵапак дырыз йылпумъянъёс лэсьтыны но кӧня ке но азьпала улонмылы, ӟуч сямен вераса, прогнозъёс лэсьтыны. Туннэ «Малы ке шуоно» программаын куное Леонид Михайлович Гонин. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Леонид Михайлович, юаме потэ быръёнъёс пумысен. Вот тани тросэз огшоры улӥсьёс но, шуом, да, и вот политика арын чорыг кадь юасьёс но одӥг кадь верало. Веразы быръёнъёс азьын, вот, ӟуч сямен вераса, соос прогнозируемоесь вал. То есть кинъёс потозы, соос кемалась тодмо ни вал. Вот тӥни та пумысен мар шуоды, со зэм но озьы? Тани быръёнъёс, кудъёсыз вал досрочно быръёнъёс главы, со вал предсказуемой. Быръёнъёс Госсоветэ, солэн вал всё равно интригез. Малы ке шуод, партия «Единая Россия» ортчытӥз аслэсьтыз праймериззэ, и отысь праймеризысь потӥзы тодмо адямиос, кинъёс сое вормизы. Шуом, праймеризэз, ну, такой, таӵе пример, президиумысь адямиос вормизы куинь адями гинэ. Куатез ӧз быгатэ праймеризэз вормыны, со отын потӥзы мукет адямиос. Отын огыр-бугыр нюръяськон кутскиз ещё куинь толэзь до быръёнъёс, до начала быръёнъёслэсь. Соин ик температура, как бы, конкуренция уже отын заложить каремын вал. Ну, тоже ответить карыса. А маин герӟаськемын, шуом, сыӵе ӧжытэн лыктэм куара сётӥсьёс? Избирательлэн кӧня ке вань жадинэз. И собере, шуом, интрига ӧжыт вал, интрига в начале вал, а сэре со как бы кошкиз. Всё равно, чтобы мотивировать избирателез лыктыны быръёнъёсы, кулэ кыӵе ке но интрига, кулэ кыӵе ке но скандал, кыӵе ке но, соос ӧй вал. Если ке верано статистикаезъя, быръёнъёс кыӵе вал, ну, 34 процент со, конечно, ӧжыт, но это, в принципе, со нормальный процент. Со объяснимый процент, ведь, шуом, али егитъёс игнорируют быръёнъёсыз. Малы ке шуод, трос вераськонъёс мыно милям тани в сообществе политтехнологов, чтобы лыктыны на электронную форму быръёнъёсы. Туннэ нуналлы асьмелэн вань, быгатӥськом асьмеос коньдонмес распоряжаемся через смартфон, телефон пыртӥ, а куарамес сётыны уг быгатӥське. Статистика лыдӟе, что в любом случае куараез сётыны час быре, одӥг час. А электронной формаен голосовать карыса где-то, ну, 2-3 минуты. А отын керетонъёс, пӧръяськонъёс уз поты-а, вот тани, шуом, электрон амалъя сётӥськом но, а мон, кин тодэ, может, мон 155 пол куараме сётӥсько. Мон самой юан азям верай, что асьмеос ум кышкаське туннэ нуналлы коньдонмес возьыны, электронной но доверяем. Форма защиты электронной амалэн тросгес, чем вот тӥни таӵе форма. А тани мынам та быръёнъёслы ик берытскеме потэ. Вот тани, шуом, Россиысь 16 улосъёсын выль кивалтӥсьёсты быръизы. Со 16 улосъёс пӧлысь укмысэз отын вот егитъёс, ну, шуом, 40 отын, 40-лэсь ӧжытгес, кӧня ке 40-лэсь тросгес. И паймытэ соиз, соос, вот вылысь пуктэм адямиос быръизы, со адямиосты быръизы туж тросэз, со процентэз туж, ну, ӧжыт ӧвӧл совсем, маин со герӟаськемын? Ну, асьмеос туннэ нуналлы улӥськом как бы на тех запасах, по той инерции Советского Союза. Весь кадровый состав вал практически Советский Союзысь. И егит адямиос туннэ, шуом, кудъёсыз лыкто, соос вань ожидание реформ. Команда, кудӥз Бречаловлэн ужаз, соос возьматӥзы, кызьы луэ ужаны динамично, харизматично, и адямиос кутскизы учкыны. Ведь тани, шуом, сыӵе заскорузлые проблемаос, кудъёсыз вал Балезиноын, Сарапулын, мукет, кызьы шуод, районъёсын, муниципальной образованиосын. Со сое как виль амалэн кутскиз, проектноен. И адямиос кутскизы оскыны солы. Улонэн пӧзись адями вуиз, улонэн пӧзись команда вуиз дорамы. И кызьы малпаськоды, вот тани интыысь гань, шуом, ӟуч сямен вераса, элитаен споръяськон ӵем шуэмъёсыз потэ-а? Ну, со луоз, малы ке шуод, всё равно тӥни та, тазьы мон сое верасал, кинъёс дышемын качаны бюджетысь коньдонэз, со вылын бизнесэз, элита, это самое, выстраиваться, со сразу же пуктӥз таӵе, марым, мон аслэсьтым валанме верасько. Кулэ ӧвӧл, кулэ проектэн ужаны, и ваньбурез кыскыны татчы. Кызьы, шуом, бигеръёслэн вань, как финансово-промышленная группа, соос кыско ваньзэс, а отысь соос дорысь кошке продукция. И асьмелэн но тани со «Сделано в Удмуртии», со, по большому счёту, луэ, финансовый ресурсы татчы лыкто, татысь продукция мынэ готовый. Вот мыным соиз подход кельше, и проектный подходъёс кельшо солы. Риск вань сыӵе, что кызьы асьмеос улонмы, тӥни та субъект Удмуртская Республика кызьы азьлань улоз. Ведь татын асьме котырын уло миллионникъёс, кытчы асьмелэн вань визьмо адямиосмы, егитъёс, нылпиос, нылъёс но, пиос но кошко. Отысь программазэ мон ӧй кылы на али, кызьы со татчы кельтыны, кызьы сохранить асьмеысь удмуртской культурамы. Малы ке шуод, туннэ федеральный центр всё-таки сое марым карыны кутске, под один, одӥг шаблонэ донгыны. Кулэ вот тӥни та лань прозрачность, предсказуемость, что вить ар ортчоз, вить ар ортчем бере, кызьы асьмеос будӥм, кыӵе вань культурамы, кыӵе вань достояниемы, со кылёз татын, удмурт калыклы. Нокин но сое коммерциализировать уз кары. Программаысь бадӟым люкетсэ сӥзимы выль быръем кивалтӥсьлы, табере туж ӧжыт дыр кылиз Кун Кенеш сярысь вераськыны. Да. Вот тани Кун Кенешын ньыль партиос. Кык партиос ӧз потэ. Со тоже предсказуемо вал-а? Ну, со предсказуемо вал, малы ке шуод, тани та кинъёс, марым, быръёнъёсыз дасязы, соос практически со партиосыз как спойлеры использовали. Реальной конкуренция ӧй вал. Тӥни та кинъёс, марым, каремын, и практически пумит но соос ужазы одӥг партиялы, коммунисты. Вот эту идеологическую тему коммунисты обсасывало практически три партии. И, соответственно, даже основной КПРФ-лэсь кыскизы кык марымъёс, коммунистической идеологической сыӵе партия, знаете, структура, соос по 1, по 2 процента кыскизы, соослэн ӧжытгес луиз куаразы. Но мон лыдӟи, кинъёс асьсэзыз отын-татын поттӥзы, что соос чыжы-выжыоссы, асьсэос мамаез, тятяез удмурт, кин ке но вал. Мон лыдӟи 12 адями. Ну, со ӧжыт ӧвӧл. Ӧжыт ӧвӧл. Удмуртъёс туэ, марым, тросгес луизы в процентном соотношении. Вераськемзы луэ где-то 7-8 адямилэн. Удмуртъёс азьло но вал, но, может быть, сомында ӧй вал. И ӵемысь со удмурт юанъёсты ӝутыса, удмурт юанъёсты поттыны уг лу вал. Кызьы малпаськоды, та составен луоз-а удмурт юанъёсты, ну, как бы, умой пала йылпумъян лэсьтыны со юанъёсъя? Ну, татын трос ужпум, мон соин ик вераны кутски марым ласянь, кин луоз асьмелэн азьветлӥсь, глава, по большому счёту, солэн луоз марымез, кыӵе политикаез луоз. И кык адямилэн, председатель Госсовета кин луоз. И шуэм потэ таӵе, али Татьяна Витальевна, президент Удмурт Кенеша, кудӥз быръиськиз, со, мон шуысал дыр, туннэ нуналлы со азьло кыӵе ке но сыӵе шундыкаровской характерез со быръиз, со больше калык пала берытскиз. И мон оскисько, солы туннэ нуналлы азьветлӥсь но кылзӥське сое, и кызьы ке но ӵош куспын вераськыса, закон о языках, кылъя но кыӵе ке но кутозы дыр, кыӵе ке асьмелы программаос кыӵе ке но по сохранению удмурт культураез, быгатоз, малпасько. Со Татьяна Витальевна туннэ нуналлы мукетгес луэ. Тау шуэме потэ вераськонмы понна, юанъёслы валэктон сётэмды понна. Ну, мынам но, тӥледлы но тау ӧтемдылы.